Россиысь калыкъёслэн ассамблеязы асьме дорын нырысьсэ йӧскалык ужпумъёслы сӥзем семинар ортчытэ. Удмуртие Приволжск федерал округысь 12 улосъёсысь ыстэм муртъёс, йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, политикъёс, кивалтӥсьёс но экспертъёс люкаськизы. Семинарын Россиын улӥсь калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон ужпумъёс ӝутэмын. Мар лэсьтыны кулэ, асьме вань пӧртэм калыкъёс ӵошен огазе мед улозы шуыса. И асьмелэн самосознаниемы, идентичность мед луоз общероссийской, вань российской. Асьмеос, яке шуиськом, россиянинъёс, кинъёс асьмеос. Вань участникъёсын ӵошен эскером, кыӵе формаос, кыӵе механизмъёс луыны кулэ асьме вань пӧртэм калыкъёсты огазеен карон понна. Куноослы Удмуртилэсь ваньмае адӟем карыны но асьсэ улосын югдурен ӵошатыны. Шаерамы пӧртэм калыкъёслэн культуразы но йылолъёссы ӟеч утисько. Умоесь луонлыкъёс кылдытӥсько пиналъёслы анай кылзэс дышетыны. Озьы ик нимысьтыз пусйыны кулэ арлы быдэ пӧртэм йӧскалык праздникъёслэсь радъяськемзэс. На таких национальных по форме праздниках тепло встречает каждого, не спрашивая, чьих он кровей, какой веры придерживается. У нас в них участвуют и русские, удмурты, и татары, и представители всех народов. Калыкъёсты огазеянын эшшо одӥг вамыш лэсьтэмын. Россиысь калыкъёслэн ассамблеязы но Удмурт Элькун валче ужан сярысь огкыл кутӥзы. Ми туж оскиськом татын, Удмурт Элькунын, Удмурт музъем вылын, сӥзьыл, сентябрь толэзе кылдытэмын луоз ассамблеялэн ресурсный центрез. Соин ик али татын кык нунал куспын адямиос, та семинаре пыриськисьёс, соос ужалозы пӧртэм-пӧртэм проектъёс бордын. Проектъёсъя сессия улсын куать-сизьым ӵектосъёс кылдыны кулэ. Ваньзы соос кунын улӥсь калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон амалъёслы сӥземын луозы но пыӵаны быгатозы Приволжск федерал округысь улосъёсын. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.